Öksürüğü yok ettiği iddia edilen üçlü karışım. Soğuk havaların başlamasıyla birlikte kendini göstermeye başlayan nezle, grip gibi hastalıklarla birlikte ortaya çıkan ya da bronşit hastalığı nedeniyle baş gösteren öksürüğe karşı önleminizi en doğalından almaktan yanaysanız videoyu sonuna kadar izleyin. Aslında size çok yabancı gelmeyecek bir karışım bu. Çünkü bahsi geçen 3 malzemede sık sık kullandığınız, hatta evde mutlaka bulunan malzemeler: muz, bal ve su. Peki neden bu üçlünün öksürüğe iyi geldiği, hatta düzenli kullanımında öksürüğü tümden kestiği ve bronşite iyi geldiği düşünülüyor? Çünkü muzun içinde A, B1, B2, B12, C ve E vitaminleri var. Bu da yetmiyormuş gibi demir, fosfor, potasyum, hatta kalsiyum gibi birçok mineral ve çeşit çeşit de temel amino asit bulunuyor. Hal böyle olunca da hastalıklara karşı güçlü bir koruyucu etkiye sahip olan muz, bu gücünü bir de hastalıklara karşı tam bir uzman olan bal ile birleştirince ortaya evlere şenlik bir karışım çıkıyor. Suya gelince, bu karışımın içinde suyun olması da boşuna değil. Kendisi bildiğiniz üzere vücudumuzun vazgeçilmezlerinden. İçindeki mineraller olsun, bağışıklık sistemimizi güçlendirmedeki başarısından olsun, zaten hep elimizin altında olması gerekenlerden. Üstelik karışımın tam kıvamda olmasında ve her şeyden yeterli miktarda almanızı sağlamada da oldukça gerekli. Kısacası bu karışımı uygulamaya karar verirseniz su kullanmayı ihmal etmeyin. Gelelim malzemelere. 2 adet orta boy muz, 2 yemek kaşığı bal, 400 ml ılık su. Muzları soyun ve ardından cam bir kasenin içine alıp püre haline getirin. Püre haline getirmek için tahta ya da plastik bir çatal kaşık kullanabilirsiniz. Çünkü her zaman kullandığımız metal çatal ya da kaşıklar muzun hızlıca kararmasına ve sağlığa zararlı etkilerde bulunmasına neden olabilir. Ardından kaynattığınız suyu muz püresinin üzerine ilave edin ve yaklaşık yarım saat kadar bekletin. Yarım saatin ardından karışımınız iyice soğumaya başlayınca içine 2 yemek kaşığı balı ilave edin. Ancak dikkat! Karışımın soğuduğundan emin olmadan balı ilave etmeyin. Kaynar suyun içine bal koyarsanız kendiniz için faydalı değil, aksine çokça zararlı bir şey yapmış olursunuz. Balı ekledikten sonra son bir kez malzemeler birbiriyle iyice karışana kadar tahta kaşıkla karıştırın ve öksürüğe karşı doğal formülünüz hazır. Karışımınızı hazırladıktan sonra günde 4 kez eşit miktarlarda olacak şekilde tüketin. Bu karışımı 5 gün boyunca düzenli olarak uygulayın. Öksürüğünüzün kesildiğini göreceksiniz. Unutmadan vermiş olduğumuz tarif sadece 1 günlük, yani 4 kullanımlık. Bu nedenle her gün yeniden taze karışımı yapabilirsiniz. Eğer karışımın daha etkili olmasını istiyorsanız tüketmeden önce içine bir miktar karabiber de karıştırabilirsiniz.